Mangan tayo. Mangan tayong amin. Nia so sira, pansit na walay kinto, orang to na duara. Tan walay papaya to. Pansit, papaya, orang. Aya. Nengneng yon maong, ah. Masamit ya. Sinigang na papaya na walay orang to. Tawayan tayo, kahit panantan tayo no masamit. Nanenengneng yo ya. Tan. Ninitan eh. Papaya, papaya, orang, paminta, duaran orang, papaya, tan pansit na amputi. Aya may tatawagen dan pansit na Chinese. Mangan tayong amin, aya so panangan ed abroad. Abalang yo maganggano dia. So, mangan. Diad abroad, mairap so panangan dia. Maminsan, mangalukay panangan mo, panabilay ka. Ta iray amo diad kuripot, diad ibang lugar. Say pakaan tayo, mayaman iray totoo no wadia rad ibang bansa. Balang yo no OFW et katulong ed ibang bansa et makalmoy balbaleg na kuarta. Andi. Dia, depended amo. Swirtian. No naswirtian mo, di swirti. No andi, di andi. Katong sikayo, yo nununoten a dakel so kuarta ray taga OFW ta. Kaya irap na bilay da. Nanari agara makapangan na duga. Agara makapaway ta iray amo et aliloy pakalinggis da rad Pilipinas. No nanenengneng yo ya. Duaray sahog to labat ya. Kailangan mantipid. Ta panabilay ka. No agka mantipid ya, agka nabilay. Natatalusan yo, ah. No ala tatalusan ta, anggapoy pibabali yo. Say pibabali yo labat, sarili yo. Aya so hugot da ray mantatrabaho da abroad. No say pakaanta da, marakep dia. Pero adaan ta, mairap dia. Nia, mangan ki labat la mangan. Ta marakep so nabilay no ken, anggapoy gagawaen tayon maoges. Mampasalamat tayo Dios Ama. Ipakan ti labat lay kakan. So, nia. Makakalik ak ed sarilik, lasing. Kasi, first time ko mansalitay salitay Pangasinan. Ania pansit, mangan tayong amin.